Pamuntu tine panopo lero na kuma. Pangira ntchito yanuyi. Yes. Si kumene mulungu akutengerani ya. Yes. Inu yoti muyelula mphasatu. Oh, I receive it. Mene nzano na yelulira Iwe nawe. Tieno akauko. I receive it. I receive it. Tieno akauko. I receive it. Thank you, Lord Jesus. By the things that you do, I'm satisfied. Quality, quality, what you do, I'm satisfied. Oh yeah, kuda kungu, I'm satisfied. Koma ukale opa mulungu, I'll be satisfied. Abongwe na kola, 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 kola. Abongwe na kola, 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 kola. Abongwe na kola, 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 kola. Abale ine ndafika kale kale. I've been waiting ndaropa kakudija kumabowa watu. Ai sonduri ndafika kale umene koko zomwe ndikuzazo mesa tazibwerani changu nthawi ka. Hi, I'm fine, and how are you? I'm good. Thank you. What are you from there? But I'm just waiting for somebody. Okay. Okay. I just wanted to meet the owner of this place, so I heard the voice. I said, I'm going to have someone as a sister. No. You look so fine. Your voice is just good. Oh, I have a thank vacant you. position in my ministry. The voice. I just need a voice. No, ministry. thank you. My name Dina Church. Then Dimabanga No, you can come to our church. No, I Because don't our think church is it's a good possible. one. A church which is leading people to heaven. Church what Wamapera Subuno. But my church is so special. How sure can you be? Moti ino ndikutakuona kale kuti mutalowa kale so imene kumwamba ndi voice yanu matumikidwe yanu kutakuona mutakopa so anthu ena voice yokayo ndikutakuona tokhala intercessor wamphamvu utumikidwe mwa inu ndatakuona utumiki Zona? kungokuonani I just see utumiki ukuthi ena athaso kuona ulemerero wa Mulungu kuzera mwa inu ndithu. Zina lanu nda? Juliana. Okay. Mukhala kuti? Ndimakhala konku kufupi kwa Chibutula. Okay. Kumaza church zotinayo kale church. No, you can just come to our church or just visit one day then. Yeah, maybe to visit. So can I have your number so that maybe I call you and then we can make an arrangement to talk kumana? I don't think my man is gonna like that. Cause then my number anyone I'm a try again. You're married? No, like I have a man. But this is purely for ministry. So you can just Sangam vese samavuta. Maybe you're bad news, that's why maybe. So kumai samaganiza zotina so. Okay. So from here we will be able to. Abantu dikia kai muntu nde mwina tikumana panjapo poti nthawe nde tikumana panjapo ndi munthu. Ali panjapo. Yata kubwera. I just wanted your number, please. Sure. Okay. I just need your number. Chabino kumesa muti za church, yes? It's purely for church. Nothing else. Then you can just put your number in here. That's my number. Ndinu pastor ndani? Prophet Chiputo. Okay. Yeah, you can just save and then mutibanga hai, then you don't have to much. Chabino. Get. So, can I just give you something?
Punjab. Because I have No, I just need to bless you because I'm a blessing. I need to bless you too. So I'm a blessed person, then I just give you something. Gamot. All right. Gamot and Punjab. Yeah. Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. You should not get worried because whatever you want to have in life, I have it. I have cash. I can give you a lot. Just there. Man of God. What's the meaning of this? What's the meaning? I don't know. This is a kind of But what's the meaning? The meaning of what? I wanted just to bless this woman. Sister Wayne, she is a blessing. Sister Wayne, but she is a blessing. Pano, my girl. Oh my, you gotta The Holy understand. Spirit is telling me something about this is the day. You know what I'm saying? No. The things that you do, I'm satisfied. Quality, what you do, I'm satisfied. Oh yeah, kuda kungu, I'm satisfied. Koma ukale opa mulungu, I'll be satisfied. Abomwe na kola. Abomwe na kola. Mwe na kola. Abomwe na kola. Kukolopa silimagolopa yonjo ya. Nanga sikuyamba ntchito sinagwirepo nde ndiphunzira pang'ono. Abongo. Inde ndakutengani faja mavuto anu. Komano at least anthu muno mwaziona muli clean. Ayi mawa ndiyesetsa. Yes. Mawa muzaona kusintha ndithu. Madziwa muno mumabwera mabwana osiyana. Andudzi. Ndiyaza biza zina zake umu. Ayi mawa muona kusintha ndithu. Tiyembekezere kusintha abono mayi wangu. Muyembekezere kusintha. Yes. Okay. Ndithu. Mutatero ndio lezi takhala bwino. Ayi ndithu mawa kusintha bwino.
Inyuma yo. Uleja kufasa ndabungu zako Asa ndangana mondo pesa Ndangana mondo pesa ile Umafuna ndifaseni ndani. Mwenda kufasa ndabungu zanu bado Umafuna ndifaseni ndani. Chipungo simechi chinabwere phone munapereka mimba. Kenaka mwati yayi. Panope uno tigulise mwana wa numayo. Ndale. Undibweresera berekete crew muno. Berekete crew mutija? Kumaona ngati unena kuti yancha. Komanso ni master. Basi mujja kufasa ni musaluni kuno. Fasa mu. Amwene. You cannot intimidate me in my own day. Last time. I'm the lion here. Ngati mukumbukira bwino last time ndina nauja. Ndimadziwa chiyoshe mukupanga kakunyumba kwanu. Nakuza nzoto ndikavala boxer kayo ndi wapepo ndimakhanda zoti muvala boxer wapepo ndimakhanda kudziwa. Ndale zeti mapanga izi. Ndale zolonda na mabazi. Amwene ngati ndipa. Unandoona bwanta bwera kwanu kuzakulonda ine. Have you ever seen me? Have you ever seen this face in your restaurant? Ulindika restaurant kako kuchako. Unandoona bwera bwera mwe. What kind of politics are you praying? You know so. Different Kani menda bwerera kunayo kunoko. Just pombe. Different zangu kuzani kuti ndamva kuti zikupitirirabe. Ndipo amene ujaji nene uja akutubidwa ndi wewe. Different kuzi. Zikapitirira zimezi iyi ndiwoni nyomalizira. Zikangoti zapitirira ndikwauza amukuva bongo zawo. Zikangoti zapitirira iyi ndi woni nyomalizira. Apo nempenuza ndiva kwauza zoti nyumayo uja ndikuti. You are right. Kuti who this nyumayo is all about. You cannot intimidate me. Yeah, I won't intimidate you. Hey, what the hell are you doing? Mwana wako. No, you're strangling my neck. Come on. Yes, and you know what? It's my precious time. I'm going. Come on next time. Kungo vasu. Njipido wenu ukubitirira. Atimweni. Ndikitana. So you think I'm intimidated? I don't care. Because of this. I don't care whether I'm intimidated. This little rat cannot do anything to me. I'm the lion here. That's what it is. That's what it is, brother. Where's my neck? Hey, see, hey, what the hell are you doing? Last one. Come on. No, I'm Joe. Usakanze ngaduna kuti ndale ndiye mukupanga babayi. I learned this city and I will win. Ukona ngati ndale mwapanga babayi. No. That's a stupid politics. Hello, Chief. Hello. Yeah, I hope you're fine. And Masera I hope I'm fine. Yet you see my neck. Yeah, I just made the thugs. Those thugs want to intimidate me here. And then you're saying, hope you're fine. Are you mocking me? No, I actually wanted to find out. Can't you see the condition that I'm there in? I can see the horrible situation. And then you're saying, I can visualize. You hope I'm cool with this, right? Of course, we made them some. And what the hell do you want here? Kodi muli ndi certificate ya MACE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 9 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi, ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank, komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel kumzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. Yeah, so I came to the Cindy like I have some financial problems, so I wanted to ask for help because in the
Nenti mwana wabwino. Mwina kukoza mtandezi. You are the same guy amene munamuzerezesa Dave, my own nephew here, and then mukubwera kumaza ndiyese. No, nabwera za serious. 14 angasi ndinavutika za serious. Get out. I mean I should go like that. Get the hell out of here. I may end up dying, you know. Get out. I might go. I'm gonna do it. Okay, anyway. Ahongo. Izi sizinakhale bwino. Muntu amene ndale zomwe akusewera sindale zabwino ya. Zomagwirana nthupi? Ndale inetu sinayambe ndapita ali ndika restaurant yakwina kwakeko. Oh. Ine have never even a single day without umeko kampanga zomwe amapanga yesu. I think amandopa amadziwa kunena kuti amjo site iyi ili mmanja mwa ine ndo zawo ina. You know, I cannot be shaken because movers are shaken and I'm not shaken. I'm Joe. I land this city and do it. Do it. And no, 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 Kwambi. Zizatheke ndiphumza imini. Oh. Azapange manyazi. Kwambi. Ndamva zoti sindugwira bwino ntchito koma ndiyesetsa. Mona kusintha mawali ndi. Abasi nyamukani. Special na lero yesu. Yeah, nda professor. Loani. Kotsegura. Yeah, man of God. Zikuenda koma? Sizikuenda koma. Mukuoneka kuti you're stressed up. So phone ma network imene apangiramo kasinde mamva bwino kuti mati bwanji. Mwene nyuma. Khosile. Wotaniso. Anandigwira khosile anabwera ku club kwanga kuja. Kodi nyuma ili bwanji kodi? Because ineso ndi mzitu. Nabwera kuja ku US kuti chimodzimodzi like serious akupanga attack ifeyo. So ifeso we need to strategize, otherwise that kuiteka ati munthu amene yoto. Chifukwa ine mafuna sukundigwira because naona ka munthu kansikana kabwino akandati hayi akabwere mufumu wanga yako izi ndendati iyayi they go on tikutuluka paja they go on zimene waonazo zaliso za go on atufuna hayi kumano si bwino. But how are you feeling? A bit better. A bit better. Baba mandi towago. Kumano but guy akumaenda ndizi mapauda zina zake. I think anabwanda nyamata awiri kina yake ya ndevu tichenjere chifukwa kunena kuti ife tena tichenjere ngati njoka tete pange strategize. Nimeona ngati inomo mupempherera boyade mabouncer ndino nomo mano tichenjere ngati njoka atu ndi safety moyo uwu ni moyo uwu uzimu kapemphera umafunika at least we get action. So action, let's bring my bodyguards. Ndifanya ma prophet makhaso ni ma bodyguard ndetu ndi madabwa extra security kuti tikhale otetezeka kuzose like serious. Yes. Ndithu. So I think ntakuitane nani Dave mwina mangomva kanzukulu kanga kamwana ka sister kacha. Yes. Ndimakuza nolena kuti sikali bwino. I remember you told me. Yeah. Nde papa zachitika bwino because yesterday nali kuphiri and I heard a voice concerning you. Zina lanu linabwera katatu
kuzayankhula koyamba ndati mwina sinamve bwinobwino kuzatchulaso ndati I think I should go and pray for mwana wawo. That's why mutayankhula mutayimba munyina zoti I think zikumalemba kukwaniritsidwa. Mondoza so, mulungu mpaka mayankhula wapite kwa wandiyankhula. Lero chisomo chili mnyumba ino. Ndekuti tichedweranji nanga. Amayi. Tabwera. Wachita naso chimunthu chija. Chimunthu chijali kutinta ndefu ni munthu nati pastor uyu. Imweso namwe. Amayi. Kwezi winungu kulikisika cha. Amayi na. Ni kwesira mudi. Mwachena mubita kuti. Isati ndi sonkhano. Sonkhano? Usandichedwe sinaso za jeriano. Ili ndupita kwesonkhano. Sonkhano aje. Ife aje amabanki mkonde. Tili ndi sonkhano watu wapachaka. Tufuna tikakonze kuti kodi aliyense atenga zingati. Kuona? Okay. Ndaita nanzanga ipaja mumadziwa ndi prophet. Kuti azamupempherere David. Ona maumwewa. Alikonko kwa mateve. Aliko. Alikonko agona. Agona. Kamuzuse. Chisomo chili mnyumba ino msiku la lero. Kamuzuse nayo. Kamuzuse ine. Takamtengeza. Mumbweresi. Timpempherere. Osadandaula. Ndithu. Paka mulungu kuyankhulani. Anandiyankhula ndithu za nyino. Ndipo lero David akuyalula mpasa yake. Ndipo muona za zikulu zimene mulungu amachita. Mu machitidwe 3 verse ya 1 to 10 muli nkhani yokhuzana ndi munthu amene amakhala pa khomo la kachisi lochedwa lokongola, ndipo amene atakumana ndi Yohane komanso Petro anamuwuza kuti nyamuka, ndipo anayenda nalowanso mchalichi nalemekeza mulungu. Siku la lero brother wanga ndiloti niyo musangalale ngati mene anasangalira munthu amene. Ndipo anthu anamuona nazizwa kuti munthu uyu anali upunduka amakhala pa khomo, koma lero kwatani wabwera mkati mkachisi. Zichitikaso lero mwana wanu achira, ndipo ine igo wanu ndimuchirisa. Kusadandaule nazo yayi. Lazima mutenga ndi mphamvu. Osadandaule. Mulungu wathu ndochita. Kapena Mungu yankhula to man of God. Mukudziwa amene amavutira koma ine Mulungu anga achita. Like serious. Amachirisa. Ola mai, njani sona mwambaso nganga nao. Some entertain is wonders. Why entertaining demons? Sanga kuphela. Siyani guys. Bachaka. Maya shamandare kotobo hondari yakaba. Rikandari yokesemana. Namkazikeni basa. Mwadisene apati mpempelele. Leo ndi siku lake lokuti alandile machiriso. Muzina la Yesu. Don't worry. Psalms 20 verse 7. Ena atama magaleta makavalo kwa maifeo timadalira mulungu watu. Ndipo mulungu wa ine, mulungu wa igo wani amuchirisa musiku la lero. Osadandoa nae man. Osadandoa nae. Tenti pepele. In the mighty name of Jesus, I glorify you, God, because you're the one who created David. I know, Father, you're going to rescue him today from the jaws of darkness. In the mighty name of Jesus, I'm laying a hand on him. I know, God, you're doing it, O Lord. Like you did to that woman who was suffering. You gave her the victory. Msimu chilendo samuka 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 msimu chilendo samuka mtumi lake bali
chilichonse chilichonse chimene simunazane mulungu chizulidwe mu dzina la Yesu. Out mu dzina la Yesu. Out mu dzina la Yesu. Out mu dzina la Yesu. Mu dzina la Yesu. Nyekesa, tikunyekesa mphamvu ina iliyonse, mphamvu iliyonse ya kumidima. Akali bwino teva mene. Zina la Yesu. Akali bwino. Confess. In the name of Jesus. Satana out. Out Satan. Satana out. Satana out. Zina la Yesu. Akutula nyumayo. Akutula nyuma. Anakupeteka mwanayu. Mwanayu Amai, mesa ni maguzani. Kudi nyuma ya kufunisia mwanayu achila. Maona? Achila. Jo. Maona pasa suwa. Mafuna ngode ndufuna ndivale ndizipita kukusongana. Ndingi wayamba kumalo muteka. Kuwenda mwanga kumalo sofa. Bakakutenga sindirie ama yanga. Iwe achira mwana wangu muzina la Yesu. Chiwanga chachonse chisamuke. Iyo mpaka kumengesa mroto wanekesa mtubi lake. Mubongo Satana samuka. Simu wa misaya. Aya basi samenya akumpempera gaye. Akumpempera. Nijibutwa mimi. Tasmania. Nijibutwa mimi. Nijibutwa. Out now. In the name of Jesus. When I first heard about Showmax,